Batuk pilek pada anak? RSV bukan ya? Bun, pernah nggak anak batuk pilek tapi nafasnya sampai cepat, bunyi kikik, atau bahkan sampai susah makan? Nah, hati-hati, itu bisa jadi virus RSV, Respiratory Syncytial Virus. RSV ini virus yang menyerang saluran nafas, paling sering terjadi pada bayi dan anak di bawah 2 tahun. Bisa bikin infeksi seperti bronkiolitis atau pneumonia. Kalau nafas anak cepat, terlihat tertarik di bagian dada, atau wajahnya sampai pucat, segera periksa ke dokter ya. Pencegahannya, rajin cuci tangan, hindari kontak dengan orang yang sedang batuk dan pilek, dan jaga daya tahan tubuh si kecil dengan nutrisi yang seimbang dan pola tidur yang baik. Saya Dr. Renata, spesialis anak dari RSI Amahati. Yuk kenali gejala RSV sejak dini biar anak tumbuh sehat dan kuat.